Napau itu Imam Ghazali, makkeda iye di aroane ko tu mita anu mappakkuaro, natappa masala-sala nawa-nawae. Tappangka reaksi, Bapak Ibu sekalian. Tappangka reaksi, nakkeda Imam Ghazali, "Idza qama zikrur rajul, dzahaba sulusa aqlahu." Iya aroane itu panno-panna natettong, 2/3 otaknya tidak lagi berfungsi. Ajra'ukum alal fatwa, ajra'ukum alan nar. Iya nengka tau warani ladde makkeda harang, harang itu mupigau e, harang. Na de naissengngi assalenna pole ilalang akorang, nakkeda iya tona tu tau matanrang, tau warani patame alena ilalang api narakana Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi warani makko tu, tau warani to tu muttama ilalang naraka. Jadi harus betul-betul didasari dengan pengetahuan, tentunya dari Al-Quran dan Al-Hadis Rasulullah sallam. Ayyan kanat darajatahum. Ayyan kanat darajatahum. Namo pekko tanrena pangka'na. Presiden. Masih di mana presidengnge? Pahallala ya gaga. Na anu harang apa? Fi dinillah, namo pekkueganna paddissengenna. Maka ye panrita palalo ye nakkeda iya tu buka-bukaangnge, pakkelongnge kue makkunrai aga senna ilaleng televisi, de naharang iya tu, walaupun dia buka-bukaan, tau mitai mi tu halala, aga senna paharang. Ini tetap haram, namo de nairita tette ti hukunna haram, Bapak Ibu sekalian. Namo de nairita. Tette ti ayyan kanat darajatahum. Namo maga tanrena darajatna. Namo siaga egana paddissengenna, de nawedding najjulekkai hallala'na sibawa haranna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi wa ja'alaha min haqqir Rabbi Ta'ala wahda. Jadi kesimpulannya katanya bahwa yang namanya halal itu, yang namanya haram itu, yang berhak menentukan halal atau haram hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya yang ada di dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa jadi syirik. Pada ketu mappaddua. Ya, di dalam Al-Quran dikatakan, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah." Ya, "Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah." Mereka mengambil tokoh-tokoh agamanya itu sebagai Tuhan. Gangkanna, aga senna, ada seorang sahabat yang waktu itu belum masuk Islam, natanai nakkeda, "Na de toje nasompai." Magi tasengngi napadduai Puang Allah Ta'ala, na de to nasompai tokoh-tokoh agamana, dia tidak sembah. Ya. Iyana naturungi ayat, Bapak Ibu sekalian, nakkeda de je na iyaro nakkatai, cuma tokoh agamanya menghalalkan sehingga dia tunduk pada aturan itu, Bapak Ibu sekalian, sehingga dikatakan bahwa mereka itu seperti menyembah. Pada narekko nasompai nasaba napaharangi na yaccinrolai padahal anu hallala napaturu Puang Allah Ta'ala, napaharangi aga senna napahallala anu harangi na yaccinrolai, pada narekko tu massompa selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sudah dua, at-tahlil wa tahrim. Iya pe idi tau linoe de sisa gaga hakta pahallala ya gagae, paharang ya gagae, naikia hakna mi bawang Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Terus selanjutnya, yang ketiga, tahrimul halali wa tahlilul harami qarinus syirki billah. Ipaharangi anu halalae. Ipaharangi anu halalae, aregi lai pahallalai anu harangnge. Qarinus syirki billah. Padai narekko ipadduai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di sinilah sehingga Rasulullah mengatakan, "Ala halakal mutanatti'un." La cilaka pagatu tau magai senna yang tidak mengetahui dasarnya, de'pa namanessa, hara je iyaro napigau ko ya menurut iyaro. Halala iyaro gaga. Padahal de'pa nakaji apakah betul ada di dalam Al-Quran seperti itu. Jadi pada rilada tu mengkalinga didi, kayak harang, anu harang najama iyaro. Anu harang. Hal-hal yang biasanya kadang kita dengar masalah yang berkaitan langsung dengan adat. Iyaro yasengnge adat, Bapak Ibu sekalian, ya, adat-adat yang kadang dilakukan oleh orang-orang yang anu de'pa namanessa hukunna, makkeda aga senna naharangengngi Puang Allah Ta'ala, tapi makkeda iya ko ero jama-jamangnge de' nawedding. Apakah Rasulullah tidak mengatakan bahwa antum a'lamu bi umuri dunyakum? Iya iko pakkatta matiha jama-jamang linomu asal de' na siolo agama. Masalah adat seperti itu, Bapak Ibu sekalian, bahkan al-ada muhakkamah, Adat pun bisa dijadikan sebagai sumber hukum selama adat itu, Bapak Ibu sekalian, tidak bertentangan dengan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tahrimul halali wa tahlilul harami qarinus syirki billah, bahwa menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, itu adalah seperti halnya dengan berbuat syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro tau riolo, Bapak Ibu sekalian, pada zaman jahiliyah, engka dua tellu anu napahalala Puang Allah Ta'ala napaharang. Iya. Kegana bangsa nakkada, "Idza wulidat annaka." Iyaro naseng ko mimmana'i untana, nagenna nalima ana'na untana, natakko, iyaro ana' paccappurenna lima ana'na. Ana' pammulanna, ana' keduana, ana' ketelluna, ana' eppana, bira maneng. Magi nengka ana' kelimana, teppalai. Nalai iyaro ana'na untae nappa nateddo. Nateddoi, napaui makkeda iya gagae napancaji Puang Allah Ta'ala ana' kelima, iya sisenna naseng tamatoa riolota makkeda, de nawedding iya cai-cairi ko jambangi riolo bola. Surona Puang Allah Ta'ala. Akkoro batena tau riolo. Ko mimmana lima ana' untana, nateppa jaji lai paccappurengnge nateddoi, agi-agi napigau aja mucalla iya tu agaga. Agi-agi napigau, apa sa napuelo, aga sa napukedo de nawedding igere, de nawedding lai pabawai aga-aga. Dia istimewakan itu. Inilah yang termasuk menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal, sehingga dalam Al-Quran pada waktu itu dikatakan bahwa, "Ma ja'alallahu min bahiratin." Itu namanya bahira. Jadi lima anakna, engka to yaseng saibatin, yasengnge saiba, Bapak Ibu sekalian. Yako engka tau teppa pajalasa, iya napaja malasa, nakkeda ko paja matu malasa iya, meloka mala ciddi anak unta, lao taddongengngi daccilinna pappalessona. Iya samanna ya, kake, ada kemiripan-kemiripan yang kadang dilakukan oleh orang-orang tua kita sebelum kita, Bapak Ibu sekalian. Ya, makkokkoe kira-kira de tona. Kadai, iya ko pajai matu malasa iyewe, meloka lao mappalesso, arigi utaddoi walle daccilinna ciddi, upakaramai de nawedding upabawai agaga. Makkoro tau riolo, Bapak Ibu sekalian, cara menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Terus yang keempat, tahrim yatba'ul khabatha wa darar. Agi-agi tu naharang, agi-agi naharang engka ja capa'na. Sininna napaharangngi Puang Allah Ta'ala mappabbinasa maneng. Magi naharang sinai. Magi naharang mappangaddi. Sarekkuammengngi aja natu pada olokolo'e. Apa uppanna, Bapak Ibu sekalian, andai ini tidak dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi sekarang muncul, ya, anu metta manenna, nappami nakkea pi mette, nappami nakkea tentang nikah mut'ah, nikah kontrak. Lami kato je talime pompo iyaro na anu purani napakketta tau riolota, panrita riolota, napabolesi, kasi pabolei. Di Indonesia sudah ada, Bapak Ibu sekalian, yang menghalalkan nikah mut'ah. Kiaseng nikah mut'ah, makkeda tarengnga anakta upubenei tellumpuleng, 3 juta, iyako nadapini tellumpuleng matu mattampu togi, ade togi tette'i utella. Itu tidak bedanya dengan pelacuran. Nikah bersyarat dikaitkan dengan waktu. Ukawingi anakta duangngesso, 2 juta. Itu ada yang menghalalkan seperti itu, menganggap bahwa hal ini adalah pernah, memang pernah dalam sejarah, Bapak Ibu sekalian, pernah, tapi sudah diharamkan sampai kepada hari kiamat. Makkeda nengka tu ilaleng akorangnge we, rampei, makkeda pama agasanna, "Falya'tuhunna ujurahunna." Ya. "Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna." Nigi-nigi pura malai cenninna makkunrai, alengngi gajinna. Titai batena bettuangiwi makkedami alengngi gajinna. Makkunrai aga ipagaji? Pappangaddimi tu ipagaji. Nasaba nukkai kamusna, makkeda iyaro yasengnge ujur, ajarong, gaji. Yako purai naseng mewa nasideppe makkunrai, alenni gajinna, naselesai. Itu adalah pelacuran, Bapak Ibu sekalian, dan Islam tidak seperti itu. Iyaro nala dasar makkeda, ajarong, coba gare iya tau mappake punnai pendapat pada iye, dan mudah-mudahan tidak ada di Pinrang. Tau kokkai gare akorangnge talampa-lampai sininna kalimat ajarong, Ekka siagai napakkoli Puang Allah Ta'ala kalima ajrong ilalang akorangnge, engkaga nengka nakkeda bettuangenna gaji. Falahu ajrun azim. Ajrun azim, dia mendapatkan pahala yang sangat mulia itu di akhirat. Tennia gaji. Ko de usala samanna ekka pitu tosi napau Puang Allah Ta'ala kalima ajrong napasanre okko makkunrai. Na degaga sala siddinna wedding ibettuangi makkeda gaji, sangadinna ciddi gajinna makkunrai mappasusue. Iya sisa'na iyaro nakkeda maneng tu panritata, kalima ajrong yang disandarkan kepada wanita, iya ko makkunrai nasanre riasengnge ajrong makkeda miha nihlah, mahar. Uppanna-uppanna na mahar icurita berarti cappa'na abbeneang. Tania pelacuran. Bukan pelacuran, Bapak Ibu sekalian. Ya, jadi iya siddimi kira-kira ro makkeda ajrong, iya tomi ro naruntu toni laleng kamuse makkeda iya ko purai mewa sideppe makkunrai alengngi gajinna. Ini bahayanya sekali lagi sekarang, Bapak Ibu sekalian, orang-orang yang tidak ingin melihat Islam jaya, bahkan dia mengkaji. Sekali lagi, apa yang diharamkan? Yakin, agi-agi napaharang Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge, engka maneng tu jana. Ya, napaharang minuman keras ya, Bapak Ibu sekalian. Dia haramkan zina, dia haramkan babi, dia haramkan riba, dan seterusnya, dan seterusnya. Kita yakini bahwa itu pasti ada darurat, ada bahaya, Bapak Ibu sekalian. Terus yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, ma adda ilal harami fahuwa haram. Iya ko tu makkeda harangi minuman keras, Bapak Ibu sekalian, dalam sebuah hadis, 10 maddioto harang. Tennia parinunna bawang. Naekia napammulai pale okkoro paddara'na, pangupunna, pura iyaro pakkibbuana, passadiangnge botolo, ya, teri label, pabbalu'na, ya manaro. Ini mansus dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaji, mappammula yo mappattanenna lettu palingengnge sibawa tu situda-tudangeng. Sabbiwi, Bapak Ibu sekalian, itu semua mendapat, aga senna mendapat saham. Engka maneng iyaro lalenna ero. Begitu juga dengan zina, Bapak Ibu sekalian. Ya. Perzinahan. Kada de toje gaga rampe laleng akorangnge makkeda buka-bukaan itu haram, makkeda mizina. Iya natamani ko makkeda ma adda ilal haram, fahuwa haram. Apa yang agi-agi cappa'na naharang, sininna nalalengi iyatu mancaji haram maneng. Sininna mukaddimat-mukaddimat daripada zina itu adalah haram, Bapak Ibu sekalian. Ya, jadi kita baca, fa idza harrama zina matalan. Kalau agama kita mengharamkan zina, harrama kullu muqaddimatihi wa dawa'ihi. Sininna pallaiolona. Iyako makkunrai jokka-jokka umpama nattungkai palenggo-lenggoi, ya, taddampengi poncinna untuk mencari perhatian. Aga jeppe nakkatteko tania mappakoro. Kenapa bisa jalan dengan pakaian yang setengah telanjang? Aga pe takkattai. Jadi di sini semua mukaddimat, sininna pallaiolona weddingnge nassabari sehingga lea niatna te sehingga terjadi zina. Sininna iyaro bahkan apa makkeda, namo pakkibbua bajaju iyaro makkae idding. Pakkibbua bajaju makkae erre. Iyaro nakenna maneng to iyaro Bapak Ibu sekalian. Iya, iya maneng ro. Jadi semua mukaddimat, mukaddimat weddingnge mage je idi aroane Bapak Ibu sekalian. Napau itu Imam Ghazali makkeda iye di aroane ko tu mita anu mappakkuaro. Nateppa masala-sala nawa-nawae. Teppa engka reaksi, Bapak Ibu sekalian. Teppa engka reaksi, nakkeda Imam Ghazali, "Idza qama zikrur rajul, dzahaba sulusa aqlahu." Iya aroane itu panna-panna natettong, 2/3 otaknya tidak lagi berfungsi. Kita bahaya. Idi aroanewi. Itu nampe nalora agamata tu mabbene masija ko de'na nayulle tahang ero gagae, nakkeda uppanna-uppanna namakeddo gagae, seperti apa, 2/3 otaknya tidak lagi berfungsi normal. Ada panrita adanna Imam Ghazali, Bapak Ibu sekalian, ko tettung itu gagae, de'na memang kanja larinna iye pikiran. Maga nako idi nassabari nangka akkuaro, Bapak Ibu sekalian, aga meta pigau naroane melo idi makkunrai miti. Sininna iyaro, Bapak Ibu sekalian, mappamula dari A sampai Z. Kalau Z-nya haram, sininna nalalengi iya, Bapak Ibu sekalian, seperti tadi khamar, mappamula pattananna, pagguguna, lettu pangupunna, pallempana, lettu pakki buana, pappassadiana, yang menuangkan, ya, dan seterusnya, ya, iyaro lao melliangngi. Nakenna maneng andil, Bapak Ibu sekalian. Begitulah seluruh haram, Bapak-bapak, ya. Jadi itu contoh kecil, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Saya kira sambil menunggu waktu sholat Isya, kita manfaatkan waktu ini untuk barangkali ada yang perlu kita perjelas nanti, ya, bisa ditanyakan langsung. Dan kita sudah masuk pada lima mabda yang sedianya ada kurang lebih 10. Engka lebih, engka 10 aga-aga parellu ipahami. Pekko cara missai yasengnge halala sibawa haram, Bapak Ibu sekalian. Tapi kunci utamanya untuk tahu, kita harus dalami, mengerti, ya, mengistinbat, passu iyaro hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran. Saya kira, Bapak Ibu sekalian, untuk sementara sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, langsung saja kalau ada yang, ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi ada sedikit tanggapan mengenai masalah, artinya pembelinya masuk haram semua. Iya. Ini bertanya, Ustaz, saya ini umpama saya kerja bidang perdagangan jasa pengangkutan. Kebetulan saya ini mengangkut minuman keras di pengangkutan bersama dengan barang lain. Apakah hasil pengangkutan ini termasuk haram saya terima? Iya. Engka otoku naisewai. Naik kasi tu massappa-sappa dalle. Katoro makkutana nakkeda, "We, iya apa mi kasi laleng akkatuo-tuongekku?" Nauzubillah, Bapak Ibu sekalian, narekko iyaro tangga bawang makkeda, "Iya tu mi laleng akkatuo-tuongetta, ardullahi wasi'ah." Iyatu tanana Puang Allah Ta'ala maloang, masakka na masagena, nalorengngi sappa iyaro lalengnge, Bapak Ibu sekalian, yang betul-betul mendapat ridho. Tidak, bukan hanya itu. Tania iyatu bawang tu nukkarki Puang Allah Ta'ala. Kapakkutana, adanna iyaro naseng iya, jamakku kampong pulekeng are je, mabela nati oto Chevrolet otona, makanja ladde yalurangi bawi. Iya, yalurangi bawi menre, mappalao lisu, ya. Nero bawie diperdagangkan hingga dimakan, bahkan katanya itu buka, di toko-toko itu dijual. Ya, hal seperti inilah yang termasuk, Bapak Ibu sekalian, kita termasuk mempermudah. Mempermudah. Iya. Kita termasuk mempermudah, Bapak-bapak dan Ibu sekalian. Jadi termasuk iya puasa maka denangi pabbawana. Pabbawana. Pappalinna. Passadiangnge kaca. Ini Bapak Ibu sekalian, bukan apanya, iyaro agamata Bapak Ibu sekalian, agar supaya kita betul-betul menghindari hal-hal yang seperti itu. Ustaz, itu barang bercampur dengan barang-barang yang lain. Jadi apakah ini barang ini tidak sesuai? Ya, ko sicampuru i. Siaga sicampuru na siaga persen seko toro. Seko toro. Iya. De maki, Pak. Jangan sampai nasaba iya makkokkoe wita masyarakat te di Kabupaten Pinrang, alhamdulillah tu sukkuru mitai sekarang sudah mau terima, pada tabukkani te mettarimai, jangan sampai je iyaro agaga maderrie ipigau iyaseng tonga nasala. Jadi itu sukkuru komeni yakkutanang anu mappake, jangan sampai yasengngi tonga nasala. Padahal, ya, pabbawana napau tokkora, termasuk mempermudah. Iya. Masih ada satu, Ustaz, mengenai masalah emas. Emas itu laki-laki emas haram. Ya, di sini, Mas. Gimana haramnya itu? Ya, di sini ada yang terutama masalah emas bagi laki-laki. Iyaro, aga senna kongka tu makkeda umpama haram pake ulaweng. Tappa macca toje na maderri sikampotta, sumpulolota nakkeda mape kiai anu mabbulaweng. Mape gurutta mabbulaweng. Ko ibaca ilalang ana Korang makkeda de sisa nawedding mabbulaweng burane. Mape ustaz e nabbulaweng. Mape gurutta anu nabbulaweng. Mape gurutta lanu nabbulaweng. Nekia iya kutu memang nini, iya nanangero al halalu bayyin wal haramu bayyin. Iya harangnge manessa, halala'e manessa, engka pallawangenna halala'e sibawa harangnge massalawu. Sikessi-kessi tau-tau mullewe salaiwi niniri anu massalawu. Tapi engka mato pendapat, makkeda iyatu naharangkangnge, aga senna, Nabitta pake bulaweng untuk aroane adalah aga senna emas murni, betul-betul ulaweng pong. Maka iya ko mega matu ya ulaweng dua tiga mi. Iya, paham. Ada yang mengartikan seperti itu, makkeda ulawengnge de nawedding adalah yang betul-betul adalah emas murni, emas murni. Ya, tapi ya kutu memang nini, kutu memang nini. Yang jelas ulawengnge, Aga senna ar-rijalu ya'rifu bil haq, wala ya'rifu al-haqqu lirrijal. Iya kutu memmita agaga anassangenna tasiddi agaga, aja natu makkeda mape lanu makkomoe, naikia kita tahu seorang laki-laki dari hak, bukan mencari laki-laki dengan hak. Ya, sibalikeng iyaro gaga. Aja natu makkeda sininna napigo elanu cocok maneng. Ya, akan tetapi hak itulah yang akan mencari siapa pelakunya, Bapak Ibu sekalian. Jadi kanja'na, ya kutu memang nini tapi deto akkeda ya harangi, nasaba engka matoppawi lalenna kita makkeda akkattana iyatu, iyanaritu ulawa pol e. Ulawa pol ya, aga senna emas murni. Ya. Ya, Pak Haji Zainal. Maju ki me, Pak Haji. Beri ini kalimat. Oh, ya. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Berbicara tentang halal haramnya, tadi sudah dijelaskan bahwa semuanya sudah jelas yang halal dan haram, adalah halal. Tapi ada masalah yang kita perlu barangkali cermati dan sekarang ini bahwa pengobatan yang kita sekarang ini, ya, mereka di masyarakat sekarang ini, khususnya masyarakat dunia, itu ada beberapa obat yang mengandung alkohol. Ya, betul. Sementara tadi dikatakan bahwa darah yang mengandung khamar itu adalah haram. Nah, pertanyaan saya, kan, bagaimana orang-orang yang datang berobat pada dokter dan dibantu oleh alat kimia, dan itu berdasarkan kandungannya yang mengandung alkohol, itu kemudian 0,0 sekian ppm. Nah, apa yang itu termasuk haram juga? Ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, kasih. Alkohol haram. Tapi dalam bodreksin ada alkohol. Setiap obat yang kita konsumsi ada zat haram kalau menurut agama, bahwa itu adalah haram. Tapi ternyata naruntui para medis kita menemukan bahwa iya mitu nappa haram kalau sampai memabukkan. Sampai memabukkan. Satu. Terus yang kedua, ini pendapat pertama. Terus yang kedua, dikatakan memang ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa, "Ma ja'alallahu syifa'a ummati min haram." Iya je tu sitongenna pabburana lasanna sininna atakku, de' napaturungi Puang Allah Ta'ala anu harangnge nabburangngi. Berarti engka anu halala nalorangi sappa. Tapi sekarang kita sudah, umpama eranya sekarang, cedde-cedde tu malasana, tappa iyana yala, cedde-cedde tu malasana iyana yala, nengka alkoholna ero gaga zat yang tentunya diharamkan oleh syariat, na makkada poi ma aga senna, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, agi-agi de nawedding ko megai, namo cedde de to nawedding. Sibotolo minuman haram. Tapi ko lepa mi, iyaro nakenna iyaro. Namo sampai tidak mabuk. Umpama, sibotolo wino mabuk ka. Tapi maga ko lau lepa mi iyaro gaga. Nah, tamasi manrasa siki ku iyaro gaga laku ro apa makkedai, ko megai alkoholna haram, berarti namo anu cedde mi. Ha, to. Tapi kega nappalaloi Bapak Ibu sekalian, siapa sih yang tidak mengkonsumsi obat-obatan sekarang? Engkopa poin de'pa naibahas, Bapak Ibu sekalian, bahwa ad-darurat tubihul mahzurat. Bahwa sesuatu yang sifatnya darurat, tu malasa, kita butuh obat. Iya ko ijappi mi na de apa, jara je lasa melo so ko pajappi mi. Pabbura pa. Iya, tijappi-jappi tapi pura jappi de'pa na mesau, kita cari obat. Ah, napabburako mana mero. Di sinilah laku ad-darurat, hal-hal yang sifatnya darurat, tubihul mahzurat, akan membolehkan tadinya yang dilarang itu dibolehkan. Idza dhaqat tasa'at. Inaro digacco gampang ipahar. Magiro ko tu lao biasa makkadi. Tellu tau labe'e, iya ko tu maddempa iye rempa e de nawedding. Ko de nakennai aregi de natamai laleng goro'e. Tapi magi makkokkoe, malampepi masakkapi na masigitta. Namo okkomi maddempa samanna toi kennani. Magani pe iyaro tau de' nakenna riolo berarti assa maneng. Inilah Bapak Ibu sekalian. Iya biasa mesti kenna iye. Tapi iya taungnge malamperanni, belum tentu kengare na tujunna iyaro. Itulah agama kita, idza dhaqat, agi-agi namaperri, ittasa'at, pasagena-sagenai. Iya namarejjing agagae, pasagenai. Ma ja'alallahu alaikum fid dini min haraj, iya Puang Allah Ta'ala de' namelo sessai atanna Bapak Ibu sekalian. Babi haram, tapi ada waktunya itu dihalalkan jika betul-betul, aga senna, itu sudah darurat. Iya. Iya. Ya. Iya. Anggur. Ya, anggur yang buah anggur. Buah anggur. Bukan, artinya sesuatu yang diharamkan itu bukan melihat dari a'yannya. Yasengnge a'yan, de' natu makkeda anggoro'na mi. Namo wae tape mi, upanna napasili-silingekki, iyanatu. Ya, tidak melihat dari situ. Rasulullah bahkan waktu kita sering dengar dari Taif Rasulullah, malah disuguhkan dari A'das, seorang Nasrani menyuguhkan kepada Rasulullah buah anggur. Tania anggoro, de' napau tu Korang makkeda harang anggoro e, harang ake, harami khamar e, yasengnge khamar ma yukhammiru. Weddingnge palessei, weddingnge aga senna pasili-silingeng ita, Bapak Ibu sekalian. Weddingnge palessei akkalengnge. Ya, jadi tidak menyebutkan zatnya ini, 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 akan tetapi semua yang memabukkan, Bapak Ibu sekalian. Tentang anggurnya tidak haram. Nanti setelah mengalami proses, Bapak Ibu sekalian, hingga dapat memberikan mudarat kepada akal, iyanatu na haram. Ya. Kakapa pakkutanana Pak Haji Yakuba? Oh ya, ya kira, maaf Bapak Ibu sekalian, ini sudah pakkutanana tamatoatta, Pak, sudah terakhir. Ya. Aga tasa, Pak? Aga, Pak? Uang bas. Iya, wah, iya, pura to menre surat kabar, iya. Tentang uang bas. Badan amil zakat. Zakat. Iya kelemahanna idi kampotta makkokkoe apa e. Iya, sere'na wenni saya bahas masalah sedikit masalah zakat. Titai, iya ko sempajang makkeda mitu Puang Allah Ta'ala, tattonga sempajang. Enre ko Makkah. Tapi iya ko sekke makkedai alai. Bettuanna namo cia alatui. Onro pentingna pi bahayana yasengnge sekke'na warang parate, Bapak Ibu sekalian. Tentang uang bas yang terkumpul, iya ko sekke pittara de nawedding de nai aga senna, tidak disalurkan, aga senna, de nawedding de nasalurkan sebelum malappa tauwe. Tapi ko masalah sekke dalam hari ini zakat harta, iya redi makkokkoe amil zakat te, tania kelemahan, naikia manessa memetti malemma. Iya miro bawang nala sara pasipulungi, pasipulungi di sekke. Padahal iya riolo, yasengnge pappasipulung sekke nisseng makkeda, oh iya lanu ekka seko mituo e maddumpu apinna lalenna siessoe. Oh iya lanu seko hettona. Jaji nadapi matu wettunna, namo cia lawala to. Ipassa. Yapattarungkuatta riolo ko de nawajai sekke, nonro pentingna sekke e tidak bedanya dengan salat lima waktu, Bapak Ibu sekalian. Ya. Iya makkokkoe di Bapak Ibu sekalian, engkami ipasipulumi bawang, ya, engka to makkeda ipabbungai. Wallahu a'lam. Iya. Ya. Kalau dimasukkan di dalam bank, ipabbungai iyaro, ya, perlu mi tanda-tanda, Pak. Saya pernah juga di sibawa, termasuk sibawa gurutta dipanggil Pak Bupati waktu itu naik rumah jabatan. Nakkutanai memang makkeda, maga je ro hukunna ko ipatamai iya die naipancaji dana abadi umat, kita tunjuk satu bank, parakkai iya gagaewe. Tapi gurutta wettuero menghela bahwa hal itu tidak dibolehkan. Hal itu tidak dibolehkan. Saya kira iya ko ipatamai untuk bungana-bungana yanre mi tallona-tallona bawa apa, itulah yang haram. Itulah yang haram. Ya, itu yang haram. Titai batena te riolo, Bapak Ibu sekalian, Carana bage sekke'e, iya batena makkokkoe parentata wita bage sekke'e 200 sebbu. 200 sebbu. Siesso mi nacappu. Tapi iya sekke'e riolo, isappa memetti tau mapeddi e melo e makkareso. Tania tau peddi bawang. Tau peddi melo makkareso, tali makkasiwiang massempajang, iyaro isappa nappa yaleng modala ta 20 juta. Ini akan berubah. Tahun depan ini nasibnya sudah berubah. Tau melo makkareso, engka modal, iyapa makkokkoe Bapak, asal engka iruntu. Balu tentu ro massempajang na ipampeang essi. Pelo mi nacappu. Mata nalao sala, ko dui denre iye sampai miliaran dipinrang. Makkeomi ro batena bage lao Allah matui. Tapi iya batena Umar bin Abdul Aziz, pemberdayaan zakat dulu, isappa memetti tau peddi e. Melo e makkareso, makkasiwiang matteru, itu yang dibiayai. Ada yang sampai, ko kalkulasi ya, ada yang sampai dikasih 20 juta, 30 juta, ipasipulung maneng ero Bapak Ibu sekalian, newereng untuk sebagai modal, kasina. Iya. Ya apa idi, melo iteppai cappuri, namo ta 50 nami sabbu ipatarima itu, de'pa nalettu bolana nacappu. Iya. Ini yang bahaya, artinya amil-amil yang ada Bapak Ibu sekalian perlu betul-betul mengkaji pekko carana iyaro sekke ero, apa rahasia. Mesti engka rahasiana dan ini akan dapat mendobrak daripada perekonomian bangsa kita seandainya jika pammula to mapparentata lettu masyarakatnya bisa menerima zakat sebagai solusi untuk bagaimana kembali bangkit dari keterpurukan. Saya kira Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mudah-mudahan masih mengizinkan kita untuk pertemuan-pertemuan yang akan datang. Lebih kurangnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.